Good evening, ladies and gentlemen. It's lovely to see so many beautiful and handsome faces here, all in one room. Welcome to the first ever NewtonTalk. NewtonTalk is an event where students find the courage to step up onto the stage to speak about their unique opinions regarding topics that they have chosen themselves. Coming up on stage later are passionate students who have prepared talks on the theme of a new beginning. Today we're not only here to celebrate a new tradition and our new home at Siamscape, but to also listen to the speakers speak about their realizations that they have encountered throughout their preparation journey. Ladies and gentlemen, I'm Eugene, he's Shane, and we'll be your MC for the rest of this evening. First off, please welcome Dr. Tirgit for an opening speech.ไม่เป็นไรก็สวัสดีทุกคนนะครับขออนุญาตพูดเป็นภาษาไทยเพราะว่าพ่อแม่หลายคนก็มาดูผมไม่มีอะไรนอกจากอยากจะบอกว่าเรายินดีแล้วก็ดีใจนะครับเด็กๆเราเนี่ยเบื้องหลังนี่เขาทำเองเกือบทั้งหมดนะครับพี่ๆคอยช่วยคอยสนับสนุนหลายคนจะเห็นว่าคล่องนั่งอย่างนี้แสดงว่าเขาเตรียมตั้งแต่เล่นละครมา2 ปีแล้วนะเบื้องหลังต่างๆเนี่ยผมว่าเป็นการฝึกคาแรคเตอร์ที่สำคัญอันนี้เป็นจุดเริ่มต้นนะครับ NewtonTalk อยากจะบอกข่าวทุกคนว่าเราเนี่ยได้รับอนุมัติให้ทำ TED Talk นะครับทีแรกเราตั้งใจจะทำอีกไม่กี่เดือนแต่ว่าเนื่องจากโควิดเราก็จะต้องทำให้ดีเพราะว่าการได้รับอนุมัตินี้ก็ไม่ง่ายนะครับเพราะฉะนั้นนิวตันได้รับอนุมัติก็เป็นการเตรียมทั้งหมดไม่ได้ทำเพื่อโชว์ว่าเด็กนิวตันเก่งกาจอะไรแต่ทุกคนที่ขึ้นมาก็จะได้ฝึกการที่พูดออกมาได้แสดงความคิดออกมาได้มันเป็นคาแรคเตอร์ของเขาทุกคนที่อยู่เบื้องหลังก็จะได้ฝึกว่าทำทีมเวิร์กนี้ทำยังไงนะครับอย่างผมยกตัวอย่างง่ายๆอย่างเคนเนี่ยปีที่แล้วเล่นเป็นพระเอกนะครับปีที่แล้วเล่นเป็นพระเอกใน Christmas Carol เนี่ยเคนไม่เคยเติบโตมาไม่เคยต้องพูดภาษาอังกฤษเยอะแยะปีที่แล้วนี่แบบเล่นเป็นพระเอกใน Christmas Carol ปีนี้ผันตัวมาอยู่เบื้องหลังคอยกำกับคอยดูแลน้องๆนะครับแล้วก็เคนเนี่ยจริงๆโม้ต่อได้ไหมเคนนี่ขณะนี้คะแนนทุกอย่างของเขาเนี่ยเขาได้คาร์เนกี้เมลอนแน่ๆเลยSAT เขาได้เกิน 1,400 แล้วนะครับเขาเพิ่งอายุ16เองนะครับแล้วก็CS 50เขาก็เกือบจบแล้วผมไม่ได้ยกขึ้นมาพูดคนเดียวเด็กหลายคนเราเป็นแบบนี้แต่ทันทีที่เขาเข้าไปใน Carnegie Mellon เนี่ยเขาไม่ได้ต้องการเนิร์ดนะครับเขาบอกผมเด็กทุกคนที่เข้า Carnegie Mellon ใหม่ๆ3 เดือนแรกนี้เล่นละครอย่างเดียวเลยนะครับเขาต้องการให้เราทำงานเป็นทีมเขาต้องการให้เรามีคาแรคเตอร์เป็นลีดเดอร์ให้ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ผมก็มีความยินดีที่ได้มีโอกาสมาร่วมนะครับในงานนี้เราอย่าเสียเวลาแล้วเราฟังน้องๆเราดีกว่านะครับขอบพระคุณครับ Thank you, Dr. Tirgit. Now, let's start. Light, camera, action. Say hello to a channel we all watch. A channel that changed this girl's life. Iris, a young YouTuber from year 8, is here to share with us how becoming a YouTuber has changed hers. Please welcome up to the stage, Iris. Hi, my name is Iris, and just not that I run because I am excited. So today, I am the first person to talk in this NewtonTalk, and I hope everyone is ready to listen to my speech. So today, my topic is about how becoming a YouTuber changed my life.
So I would like to ask, who in here has your own YouTube channel? Are you a streamer or stream games post on YouTube? Let's see hands, please. Wow, quite a lot. Okay, right now I am telling my experience about how to be a YouTuber. Firstly, I have my YouTube channel since I was born. Don't need to be surprised. But my mom and dad just post videos on YouTube to keep as a memory. And I just started like the actual time when I am 10 years old. So I just started for 1 year. And I think it's like so fun and entertaining to make YouTube, so I keep on doing. So right now, by the way, I have my own YouTube channel, which is called Iris Facha. It's going to be so good if you can subscribe, like, and share my YouTube channel. Thank you. So right now, we'll look in detail why it's good to make YouTube and why we need to post videos on YouTube. Why do you most commonly visit YouTube? So mainly to entertain people. So sometimes, like right now for COVID-19, everyone stay at home, which is so bored. So if like we post on YouTube, they will be like more fun and more entertaining to stay at home every day to watch our video. Now, let me talk about good skills. So who in here know how to singing, dance, play piano, or play guitar? Okay, so you can post like good skills on YouTube. Maybe you can like sing, show your good skills on YouTube. Or maybe you can exercise. If your channel is going to be about music, it's only need to be specific about music. Next, if you have like a music rock band, you also can post on YouTube to live on YouTube. Example like, hey, yo, what's up? Something like that. Okay. Next, do you heard of a news about underprivileged children that doesn't have like quite of teaching skills, or they just stay home every day because like they have no happiness life? Never mind, we have YouTube. So YouTube is everything, right guys? So you can put facts or something like that to help them. Next, by the way, I am YPAB, Youth of Participation of UNICEF Thailand. So basically about UNICEF is like to help the poor children or the underprivileged children. Yes. Next, I am going to talk about you can make money with YouTube. You can donate with YouTube and like you can get more subscribers and more viewers, which is great, right guys? Yeah. Yes, okay. And you also can stream live on YouTube to like show that you are going to play like entertaining the people at home. And you also can donate by living on YouTube, and there's going to be a button that donates, so you can donate on YouTube to live on YouTube. Now, we also can talk about bullying, to prevent bullying. Some children get bullied right now, and they're so sad, so you can cheer them up by doing YouTube too. Now, you can do like fun jokes to post on YouTube if you don't have good skills, so like they're going to be entertain the people too. Or maybe if like you're professional in painting and drawing, you also can post on YouTube, or to teach them how to paint or draw. So now, if like you're going to filming on YouTube, you need to have like a beautiful place, like a beautiful place. To have a beautiful place, something like that. But if like beside you is like a trash bin and you're like making YouTube, who will look at your video first, right guys? So if like there's going to be a trash bin beside you, I said like, no, don't make a YouTube channel. Right now, I am going to talk about green screen and blue screen. Let me see hands who in here know about green screen and blue screen. Whoa, kind of a lot too. Green screen and blue screen are different colors, but actually it's the same. When you're making a video, you can let your background be anything. Like example, you can be out of space, but actually you're at home. So you can make like different background by using green screen or maybe blue screen. Next, if like you're making YouTube and you say like monotone example like, hi, my name is Iris and like I'm so sleepy and like what to do today. So people will not look at your video, right guys? So if like you say monotone, you need to like have like an energetic, like, hi, my name is Iris, welcome to Iris Facha channel, something like that. Okay, so this is at my home that I started to make my own YouTube, something like this. Oh, right now, do you guys heard of like vlogs and daily routines?
Oh yeah, so like it's about like to tell about your life. I think people really love to watch daily routine like about YouTubers' life or something like that. So I think it's also good to make vlogs or routine to help like you have more subscribers or more viewers. And at last, I think that if you go home today, I think that everyone should have your own YouTube channel, which is so fun and so good. And at last, I think I will be my inspiration for everyone to start your YouTube channel as a new beginning. So that is all from to me today. Thank you so much. Bye. That was certainly an interesting talk, to say the least. Now, let's welcome Pam Pam from year 9 onto the stage to convince us about the power of smiles and why we should take care of our teeth. Let's give her a round of applause, shall we? Hey, are you someone who smile a lot? Do you like to smile? Well, is a smile even important? Is it worth talking about? A smile is just a smile, right? Well, actually, no. Why? Well, firstly, a smile can change your mood, relieve stress, and is the universal sign for happiness. It can also symbolize things like friendliness and peace. Many people, or like almost everyone, say that a smile is the prettiest thing you can wear, but you may not agree, right? Well, maybe this is because you feel that your smile is ugly and not flawless enough. Have you ever felt this insecure about your smile? Or perhaps your teeth? Were you ever bullied or teased about it? Or maybe you're someone who thinks that your smile is okay. Or you're someone who doesn't care much about their appearance. But did you know that the structure of your teeth can affect your health, well-being, and lifestyle as well? Now, let's start this talk about why I chose to talk about this topic. New smile, new you, new beginning. I chose to talk about this as a smile is an easy little thing to do, but it can be really hard for some. And it's also a topic many people can relate to, whether you really know it or not. Some people may argue that, well, I don't care about how my teeth looks. I don't care about my appearance. How does this even relate to me? Well, it can relate to you as sooner or later, your teeth might give you health issues as well. For example, I have an overbite and deep bite. I went to multiple dentists, 5 in fact, and they all say that my bottom teeth will hit my upper gum and my hard palate as well, or in other words, the roof of my mouth. This is an issue I have now, and sometimes when I eat, I can't enjoy the food I want to eat as much as I would like to. This affects my lifestyle. I believe that many teenagers these days have some interest in orthodontic care, but there's lots of types, so that may put you off. So I did it for you. After many hours of researching and consulting many orthodontic dentists, I've come to the conclusion there are 3 most well-known and used. These are traditional braces, diamond braces, and clear aligners. All of these have its pros and cons. For example, if you are scared of pain, then maybe clear aligners can be your choice. If you want something bright, fashionable, and cheap as well, maybe use traditional braces. If you want something in the middle of both of these, then diamond braces can be your choice as well. After you're all done with that, I believe that your smile will be something you love and can be proud of. This is an important thing for many reasons. If you're confident to smile, many people will think you're trustworthy. At the end of all this, not only does having a pretty smile, aligned teeth help and change you, it can also help with your oral hygiene.
Has any of you ever had yellow teeth? It's a very easy problem, right? Well, maybe getting orthodontic care can help, as now your teeth is aligned. You can clean it a lot easier. This will also lead to no cavities and caries, or in other words, tooth decay. Not having this also reduces your bad breath. And also, it will help with chewing difficulties, breathing difficulties, and can also even make you speak clearer. And also, it can help with the beauty zone as well, as your face shape may change a bit as the teeth structure determines your jaw shape. At the end of all this, flashing a smile, not only does it affect how you feel about yourself, it can also affect how other people see you. As people who tend to smile more tend to seem more friendly, approachable, trustworthy, right? This is important for your future as well, as for stuff like interviews, having a good smile will lead to many things in life, unlock new opportunities. Because of all these reasons, I choose to do orthodontic care, and I'm planning on changing my life with a new, fresh smile. You can all do the same. Will you plan to change your life? You decide. Thank you. ขอบคุณค่ะ Wow, that definitely made me smile. I can't stop smiling, and I'm seeing a lot of smiles in this room. Now, dreaming and planning or ideal, we talk about them all the time, but taking action is essential. Forget about the past, focus on the future. Well, up next we have a year 11 student who's here to prove them wrong. Please welcome to the stage, Minnie. Hi. My voice is going bad. But starting off, have you ever heard of the idea of leaving all your past behind and focusing on the present? Can I see a show of hands? Great. Now, has anyone ever heard of One Punch Man here? No, you guys should. You guys should. You guys should. But anyways, the past me would have definitely agreed with One Punch Man, because this particular phrase and this idea helped me go through so many problems in my life. Whether it was from me being stressed with school, being stressed with having to accommodate to other people's needs. But, there's a very big but. The present me just can't bring myself to agree with this, because the problems that I was facing reached a point where it became too complex for me to actually use this method. And the very first complex problem I had was with my friend. Friends. God. Not grades. Friends are not grades, but friends. They're there to help you go through life. They're people you trust. Do you guys agree with that, though? Okay, they're there to, I was saying maybe some people don't really trust their friends. But friends are there, they're people you trust, right? But there's bound to be some problems between two completely different people. And one of them I have had a problem with before. And this is my story. It all started at a normal day. It was a very normal day for me. But we were joking around as usual, and then suddenly my friend's face turned grim. And I was like, are you doing this just to win in our little joking debate? Because I would do that. But later in the day, she started to seem more and more frustrated. And me, I realized maybe I took it too far. So I decided to give her some space. Decided to maybe forget about it so that she would forget about it too. The next day, I woke up. I approached her. But the thing is, she didn't talk to me. She didn't talk to me at all. Even though we were in this very close group of friends, she didn't reply to me, even when she really needed to. But later, we did make up. But looking back on it, it made me realize that I tried to forget, thinking that she would too.
But she didn't. And it led me to realize that I had no right to force her to. This was the very first instances that I started to question my own principle. Because it didn't work. Somehow it didn't work for this very little problem. But I wasn't ready to let go of this principle yet, because it was one that helped me go through so many things in life. But the following event really opened my eyes. Grades. As before, grades are not friends, please. Oh God. Grades. What is the 4.0 GPA mean to you guys? Okay, everybody's quiet. Never mind. The 4.0 grade is kind of a sign to universities that you're capable. You're someone that they want to invest in. And going into high school, I had a very easy middle school life. I had easygoing teachers, easy homework, but high school was about to get serious, but I didn't realize that. And finishing my first high school year, not my first high school year, I just came, God. My first high school semester, I got an okay GPA. But the thing is, it wasn't enough, because with my future years, if I weren't able to keep improving on that, I could say goodbye to my dream college. And I didn't want that, so I thought, why am I trying to force all of these problems into one principle? I realized that that principle that I have been following all along was not really a principle, but was just a glorified statement that is only applicable if we live in a utopian world. So instead of forgetting about your past, learn from it and use it to improve as a person. And don't worry too much about the future. I know the future is important, but don't worry to the point that you forget about the present. Because there are people who plan and think and dream, but never actually work on it. They plan until they miss the essence of planning. And I have to admit, I have been there before, but realizing it now, I never want to go there again. So, I would like to leave you with a quote. Remember, at the end of the day, the most important day is today. Thank you. Since the past can't truly be left behind, that makes our childhood and early education even more important. So can we invite Ninja up onto the stage in order to give her critique about current school culture and its very harmful flaws? Hello. Aw, you guys are so sweet. Hi, everyone. My name is Ninja, and today I'll be talking about success and how we define it. I also want to challenge our education system. Think about Thomas Edison, Albert Einstein, Steven Spielberg, and many other great minds of the past. How would they do in our education today? Would they still be as successful as they were? Let's see. First of all, I want to ask you a very simple question. What are you doing here? Oh, that's so cute. Thank you. Well, my 14-year-old self would say, I come to school so that I could get good grades. Well, then what are good grades for? Good grades, I could get into a good college. And with a good college degree or diploma, whatever, I'll get into a good job, a stable job. With a stable job, I'll have financial security. Then I'll get a good spouse and have genetically perfect children and put them into the same education loop which has been going on for as long as we remember. So long story short, the purpose of our education is to propagate our species. Not very attractive when I say that, is it?
But is that really the purpose of education? Is that what we're all meant for? No, yes. Yes, exactly. And that is why I believe that education is meant for something better. It is meant to create the best minds for the respective fields. Take, for example, Michelangelo. We all know him for the superb masterpieces, such as this one. But did you know that his father actually wanted him to write legal documents? Yuck! Yes. But he did not follow that path, and he chose his own path as an artist. And fortunately, he had access to stonecutter tools and the nice churches around him inspired him, so as we know him as a superb artist today. This brings up another very important point. What makes someone become interested in something? What makes Kim Knight like drawing? What made Kane more into coding? And what made Deer like dancing? Well, I have 3 very simple words to answer that question. Exposure, influence, and opportunity. I, for one, ended up in our medicine track because I was inspired by great teachers. I had the opportunity to grasp complex theories, and I was exposed with brain scans, which intrigued me so much more than the A-level biology book. Oh, hi, Pio, I'm sorry. But then, not all minds are meant to like brain scans, right? Just like how some people are more athletic than others, some will be more logical, while others creative. And this is why we need all different kinds of minds. Michelangelo wasn't wrong at all that he chose arts over law. Mozart's music is as popular as Newton's second law or first law or all of the laws of motion. We cannot just simply compare the different fields to each other. Take, for example, the iPhone. Steve Jobs, he's an artist. That's why our phones are so easy to use. The engineers had to actually make it work. Another example would be our onstage drama, which would never have been possible if it weren't for the cameraman, or the script writers, the costume preps, and all the other teams. You see, all the teams are crucial, needed, and dependent on one another. The skills can complement each other, and that is why it is not right to set a standard or a norm to qualify or say if someone is going to be successful or not. And this is why I really want to tell you this. I know it's easier said than done to say, then go find what your specialty is so that you can serve the world, so that you can be the only you in the world, so that Jar Jar could only be the Jar Jar in the world. But it is the truth, and I hate to break it to you, but most of us aren't even bothered to try because we are so fixated and we are scared of failing because we are obsessed with success. But what if I tell you, Thomas Edison, a hyperactive school dropout, Steven Spielberg, bullied, dyslexic, rejected from top film schools multiple times, and Albert Einstein and Isaac Newton both had Asperger's. Many of them would have been classified as losers in our society today. But I stand with Newton as we tell you that you can create your own door. You can start your own future. You can craft your own masterpiece. Stray away from this conventional, limited, and narrow path traditional education sets us upon. You can diverge and make what you want. You can start your own nonprofit or become a TikTok star because you are you. And no one has ever created the world. No one has ever changed the world by doing what the world has told them to do. So please be yourself. And if any of this resonated with you, you're in the right place. Newton is your new beginning. Thank you.
if that's not a big ending, I don't know what is. She was our last speaker of the day, and can we please have all 4 speakers up on stage? We would like to thank Iris, Pam Pam, Minnie, and Ninja for taking the initiative and being our first 4 speakers and sacrificing their precious downtime, preparing their speeches. Can we have a round of applause for them, please? Now, for all of this to happen, we would like to give special thanks to Executive Hitoni, who's sitting right there, and Teacher Brian. They have held sessions and helped each of us, including the organizers, through the past months. Can we invite Dr. Tirkit back onto stage and Kun Ping onto stage once more for a closing speech? ขอบคุณครับก็คือจริงๆก็เป็นเซอร์ไพรส์ของตัวผมเองแล้วก็เป็นของคุณหมอธีรเกียรติเมื่อกี้นะครับคือความสำเร็จของน้องๆเนี่ยก็เป็นความหวังของพวกเราทุกคนการที่เรามาทำโรงเรียนนะครับก็เกิดขึ้นจากทอล์กของผมที่ไปคุยกับคุณหมอธีรเกียรติคือเราต้องมี belief อย่างหนึ่งว่าเมื่อเช้าเนี่ยคุณหมอจุฬาก็มาสัมภาษณ์คุณหมอในฐานะหมอกิติมศักดิ์ของจุฬามีรูปปั้นคุณหมออยู่ที่จุฬาด้วยคำหนึ่งที่ผมชอบมากๆเนี่ยก็คือคุณหมอบอกฝากไว้ให้น้องๆที่จะเป็นหมอในอนาคตบอกว่ายูเป็นหมอเนี่ยวันหนึ่งยูอาจจะสิ้นหวังคิดว่าตัวเองเป็นคนที่ไม่มี power ที่จะเปลี่ยนโลกอย่าคิดอย่างนั้นเพราะว่าถึงเราจะเป็นคนตัวเล็กตัวน้อยคนหนึ่งเนี่ยเรามี power ที่จะเปลี่ยนโลกใบนี้ครั้งหนึ่งเนี่ยผมก็ทำธุรกิจกวดวิชานะครับแต่ผมก็ไม่รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ถูกต้องกับโลกใบนี้ส่วนตัวผมเองเนี่ยผมก็รวบรวมความกล้าหาญนะครับคือแล้วก็ไปเจอคุณหมอที่บ้านคุณหมอที่ลิปน่าจะจำได้นะครับคือผมก็บอกคุณหมอบอกว่าผมเนี่ยอยากจะทำโรงเรียนผู้นำคือคุณหมอก็บอกว่านั่นแหละคือความหวังของประเทศชาติซึ่งหลังจากที่ผมไปเจอคุณหมอถึงวันนี้เนี่ยผมก็ค่อนข้างคอนวินส์มากๆเลยนะครับว่านี่คือผู้นำที่เราอยากจะเห็นในอนาคตคือผมลองกลับไปดูตัวเองตอนเด็กๆเนี่ยถ้าผมโชคดีได้อยู่โรงเรียนที่มีคนเชื่อว่าเราสามารถทำได้แล้วมีคนมาซัพพอร์ตเราอย่างเต็มที่นะครับคุณหมอบอกพวกผมเสมอนะครับว่าคือพวกเราต้องเป็นแบบอย่างให้กับน้องๆทุกคนแล้วก็คือคุณหมอบอกว่าวิธีเดียวที่จะทำให้คุณภาพของโรงเรียนเราสูงนี่คือเราต้อง set a very high standard และมี very good warm support สำหรับน้องๆทุกคนก็อันดับแรกเนี่ยผมขอขอบคุณคุณหมอธีรเกียรติเจริญเศรษฐศิลป์มากๆนะครับตัวผมเองเนี่ยในชีวิตของการทำงานเนี่ยไม่เคยเหนื่อยแล้วก็สนุกอย่างนี้มาก่อนเลยนะครับคือเมื่อวานผมไปวันเกิดคุณพ่อผมบอกคุณพ่อบอกว่าเสร็จแล้วผมกลับเลยขับรถ8 ชั่วโมงผมบอกว่าพรุ่งนี้ตอนเช้าต้องมานั่งคุยกับคุณหมอเพราะว่าแบบกำลังตื่นเต้นอยู่กับไอเดียทีนี้เนี่ยคุณหมอเขาก็บอกว่าอย่าลืมนะครับว่าสิ่งที่เราพูดมันคือสิ่งที่เราคิดแต่ถ้าเราคิดเราพูดคำพูดนั้นมันเกิดขึ้นในโลกความเป็นจริงเนี่ยผมอยู่กับคุณหมอเนี่ยผมรู้สึกเกือบ100%เลยนะครับว่าเวลาเราฝึกคาแรคเตอร์เราได้อย่างถูกต้องเนี่ยแล้วเราฝึกความสามารถของเราเนี่ยท้ายที่สุดสิ่งที่เราพูดจะเกิดขึ้นในโลกใบนี้ตัวผมเองก็อัศจรรย์ใจว่านิวตันมาถึงจุดที่มันเกินตัวพวกเราไปเรียบร้อยแล้วคือแล้วก็ในงานนี้เนี่ยผม
ผมขอขอบคุณทุกคนที่เราไม่รู้จะเอ่ยชื่อหมดได้ยังไงนะครับเพราะว่าทุกคนร่วมอันดับแรกก็คือคุณพ่อคุณแม่ที่เชื่อมั่นและมีความกล้าหาญส่งลูกมาที่โรงเรียนเรานะครับคือพ่อแม่ในรุ่นต้นๆไม่ว่าจะเป็นกิมไนท์อันนี้คือเด็กกล้าหาญกว่าพ่อแม่ คือแล้วก็พ่อแม่รุ่นแรกๆที่กล้าหาญมากๆเลยนะครับเอาลูกออกมาอยู่กับเราเนี่ยคือวันนี้เนี่ยเราเริ่มเห็นแสงสว่างแล้วก็โรงเรียนเราเนี่ยอย่างหนึ่งทุกคนต้องคือตัวผมเองผมอยู่กับคุณหมอตลอดเนี่ยผมรู้สึกเลยว่าเนื้อนอกเนื้อในของเราเนี่ยเป็นเรื่องเดียวกันเวลาเด็กออกมาพูดเนี่ยแล้วเนื้อในของเขาเป็นแบบนั้นเนี่ยเวลาเขาพูดเนี่ยเรารู้เลยว่ามันมี power ที่จะเปลี่ยนโลกใบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยผมอยากให้ทั้งไอริสแพมแพมมินนี่แล้วก็นินจาเนี่ยผมคิดว่ามัน just a beginning ของนิวตันคือเราอยากให้น้องๆเนี่ยอย่างต่ำที่สุดคือไปสู่ฝันแรกที่น้องๆเขาอยากจะไปคนที่อยากจะเป็นหมอได้เป็นหมอคนที่อยากจะไปคาร์เนกีเมลอนได้ไปคาร์เนกีเมลอนแล้วก็คนที่อยากจะไป business school ได้ไป business school แต่ว่าวันหนึ่งเนี่ยเขาโตประสบความสำเร็จแล้วก็มาทำเพื่อคนอื่นแล้วก็ผมก็ขอบคุณexecutive คือคุณโทนี่มากๆนะครับที่ครั้งนี้มานำน้องๆผมคิดว่าเราผ่านวิกฤตหลายรอบนะครับแล้วก็คุณโทนี่ก็เป็นเสาหลักในการนำน้องๆเนี่ยมาสู่จุดนี้ก็ผมก็ looking forward ที่จะเห็นน้องๆในรุ่นต่อไปนะครับมาทำ NewtonTalk ก็อยากให้คุณหมอกล่าวกับทุกคนอีกสักนิดหนึ่งนะครับคืออย่างที่เราเห็นมอตโต้ของนิวตันนะครับว่า character matters พวกเราก็ทราบว่า the end of education คือ character นะอันนี้อาจารย์ผมสอนนะครับวันหนึ่งอาจารย์ผมเรียกไปพบแล้วถามว่า the end of education คืออะไรผมก็ตอบว่า character อาจารย์ผมก็เลยถามอีกคำนามหนึ่งผมไปไม่เป็นเลยถามว่า then what is the essence of education ใครอยากจะตอบไหม essence ของ education คืออะไรผมก็ตอบไม่ถูกนะครับแล้วท่านก็บอกว่า the essence of education is concentration คือเราจะทำอะไรเราต้องมีโฟกัสเราต้องทุ่มเทนะครับที่นิวตันก็เลยมีมอตโต้ที่สำคัญจริงๆก็มาจากอาจารย์ผมทั้งนั้นนะครับคนเราต้องมีอาจารย์ดีถึงจะประสบความสำเร็จคือ duty discipline แล้วก็ determination นะวันนี้เราก็เห็นความเป็นจริงที่เกิดขึ้นกับน้องๆนะครับแล้วผมเชื่อว่าพี่ๆ supervisor ทุกคนที่อยู่ที่นี่เนี่ยต้องช่วยให้น้องๆไปถึงสิ่งที่เราปรารถนาที่สุดก็คือมีคาแรคเตอร์ที่ดีแต่ถ้ามีคาแรคเตอร์ที่ดีนิสัยน่ารักแต่สอบที่ไหนก็ไม่ได้นะไม่ได้ตามฝันนะมันก็ไม่เพียงพอผมก็บอกน้องๆทุกคนเรามีน้ำใจก็ดีละแต่ต้องมีน้ำยาได้เพราะถ้าเรามีน้ำใจแต่ไม่มีน้ำยานี่เราก็ช่วยโลกได้ครึ่งเดียวแต่ถ้าเรามีน้ำยาแต่ไม่มีน้ำใจอยู่ก็อย่ามาเกิดเป็นมนุษย์เลยนะเพราะว่าอยู่ก็จะเห็นแก่ตัวอยู่ก็จะทำเพื่อตัวเองแต่ถ้าเรามีทั้งสองอย่างเราก็จะมีพลังช่วยโลกนะครับเมื่อกี้เห็นเด็กคนนี้น่ารักไหมเอายิ้มนะยืนขึ้นหน่อยยิ้มนะเมื่อกี้ที่ปิงบอกว่าเป็นเด็กกล้าหาญนี่ไม่ใช่ชมนะเขากล้าหาญยังไงรู้ไหมใครที่ยังไม่รู้ประวัติเขามาวันที่นิวตันยังมีนักเรียนไม่ถึง20 คนแล้วเขาก็ไม่ได้อยากมาตอนแรกๆเพราะใครไม่รู้ไปชวนเขามาพอเขามานั่งฟังเสร็จเขาฟังผมพูดเสร็จผมถามเขาอยากเป็นอะไรเขาบอกเขาอยากเป็นจิตแพทย์เด็กวัยรุ่นเขาพอรู้ว่าผมเป็นจิตแพทย์เด็กวัยรุ่นเขาบอกถ้างั้นเขาไปลาออกจากโรงเรียนเขาเลย แล้วเขาลาออกเลยนะคุณแม่ยืนข้างๆบอกลูกๆเพิ่งไปจ่ายเงินมาเอง เขาบอกหนูไม่เอา
หนูมาที่นี่นะแล้วเขาก็เป็นหนึ่งในสตาร์ของเราที่นี่นะครับแล้วผมคิดว่ากิมไนท์เขาได้หมอแน่นอนนะเอากิมไนท์นั่งผมให้กิมไนท์หน่อยนะแล้วที่สำคัญคือเขาไม่ใช่เก่งเดียวเราได้ฟีดแบ็กมาจากพ่อแม่เขาจากตัวเขาเองว่าเขานิสัยเปลี่ยนไปเยอะจริงเปล่ากิมไนท์เดี๋ยวนี้เป็นยังไงมานี่หน่อยนิสัยเปลี่ยนอะไรบ้างหนูรู้สึกว่าแบบหนู friendly แล้วก็แบบ less selfish actually แล้วก็ดูเป็นคนที่แบบhappy กับการเรียนมากๆค่ะแม่เขาบอกว่าเมื่อก่อนไม่เคยช่วยงานบ้านนะเดี๋ยวนี้ช่วยงานบ้านนะคุยกับน้องเล่นกับน้องยิ้มเก่งขึ้นการเรียนไม่ได้ตกเลยนะครับจริงๆ if anything เก่งขึ้นพอเรานิสัยดีขึ้นเนี่ยเราอย่างอื่นก็มักจะดีขึ้นแต่ถ้าเราไปเน้นที่ความเก่งก่อนงานวิจัยบอกเลยว่านิสัยไม่จำเป็นจะต้องตามส่วนใหญ่บางทีไม่ตามด้วยซ้ำไปเราจะมุ่งหน้าแข่งขันกันอยู่ตลอดเวลานะครับทีนี้ของพวกนี้ในที่สุดมันไม่ได้เกิดขึ้นลอยๆเด็กพวกนี้เราอาจจะเห็นเป็นโรงเรียนนึกว่าอยู่ในตึกแต่ว่าเขามีกิจกรรมเยอะแยะเลยนะครับที่ผมเห็นเนี่ยเด็กเขารักกันมากเมื่อกี้มีฉายภาพไปแข่งกับโรงเรียนอื่นไม่ได้ตั้งใจไปแข่งนะเขาชอบมีกิจกรรมล่าสุดทีมนิวตันเพิ่งได้ที่1แมกกาตอนมานะครับอันนี้ไม่ใช่รายการกระจอกนะรายการเงินรางวัล 50,000 บาทแต่มันไม่ใช่เงินที่เขาปรารถนาปรากฏว่าคนจัดนี่งงไปหมดเลยขอจดว่าเด็กมาจากโรงเรียนอะไรนะทำไมเด็กมัน outstanding แบบนี้นะเป็นเด็กที่แบบมีความคิดอยากรู้อยากเห็นนะคือผมก็ประทับใจมากพอไปที่งานไหนเวลาเด็กนิวตันไปนะไปช้อปปี้นะไปดูปรากฏว่าเด็กโรงเรียนก็ไปดูช้อปปี้ฟีดแบ็กมาบอกว่าเด็กมาจากโรงเรียนอะไรวะทำไมมันน่ารักอยากรู้อยากเห็นอยากถามหลายคนบอกที่นี่ไม่แต่งชุดนักเรียนเดี๋ยวมันจะนิสัยไม่ดีบางคนมันน่ารักนั้นเดินไปไหนมาไหนก็ยกมือไหว้สุภาพอ่อนน้อมคือไอ้ของที่อยู่ในหัวมันไม่เกี่ยวกับผมเลยถูกป่ะมีเด็กบางคนย้อมผมเปลี่ยนทุกวันเลย ไม่เห็นเป็นไรเลยถูกป่ะไม่ได้โง่ลงหรือฉลาดขึ้นจากสีผมถูกไหมนะชุดก็เหมือนกันนะถ้าใส่มาท่านจุดจูหน่อยเดี๋ยวมีพี่เขาไปกระซิบเองบอกน้องโปไปหน่อยแล้วน้อง คือบรรยากาศแบบนี้ทำให้เด็กมีอิสรภาพที่จะมีด้านสร้างสรรค์เกิดขึ้นขณะเดียวกันเขาก็อยู่ในกรอบที่เขารู้หน้าที่เขาก็เรียนหนังสือเขาก็เรียนเต็มที่นะครับผมก็อยากจะบอกสรุปว่าอย่างที่คุณปิงว่าผมบอกคุณปิงว่าตอนนี้นิวตันเกินตัวเราไปแล้วสิ่งที่สำคัญก็คือตอนนี้ทุกฝ่ายที่เข้ามาเมื่อสักครู่นี้กระทรวงศึกษาที่ตอนบ่ายนะครับมาพบผมสภาการศึกษาแล้วก็มาดูเขาไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้นะครับเขาบอกเดี๋ยวต้องพากระทรวงมาดูกันหน่อยละ นะแต่มาดูแล้วจะทำได้หรือเปล่านะมันอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับผู้ปกครองพี่ๆซูเปอร์วิเซอร์ที่ผมรู้ว่าเหนื่อยผู้บริหารทุกคนที่นี่มีกฎข้อเดียวเท่านั้นเองอยู่ต้องมาอยู่หน้างานคุณปิงเดี๋ยวนี้มาก่อนใครเพื่อนเลยนะครับนะทุกคนมาก่อนกลับทีหลังนะทำงานอยู่เบื้องหลังให้หนักนะน้องๆคนถึงจะทำงานหนักก็แค่นั้นนะครับก็ขอบคุณทุกคนหวังว่าคงมีความสุขจากการที่อยู่ในขบวนการของเรานะผมจะบอกข่าวอีกอันหนึ่งคือเมื่อกี้ผมบอกคุณปิงบอกว่าสิ้นปีนี้นิวตันมี TED Talk เนี่ยห้ามคนอื่นพูดยกเว้นเด็กนิวตันเท่านั้นคือตอนแรกเขาจะเชิญให้ผมมีการเสนอท่านสุชัชวี มีการเสนอท่านอะไรนะที่จะแข่งผู้ว่าอะไรชัดชาตินะพวกนี้เขาเก่งอยู่แล้วจะมาฝึกอะไรจะมาโชว์อะไรผมคิดว่าเด็กเราทำได้ในระดับโลกเลยคุณจะเห็นเด็กของเราเนี่ยพูดที่ NewtonTalk ไม่ใช่เพื่อจะมาโชว์อวดตัวเองแต่ว่าเพื่อที่จะพัฒนาตัวเขาเองเพื่อที่อินสไปร์น้องๆด้วยกันนะอีกไม่นานคงพบกันแล้วผมเชื่อว่าพวกเราจะเป็นกำลังที่สำคัญของประเทศคิดดูสิ
วิชั่นผมคืออีกหน่อยหมอรอบหนึ่งของเมืองไทยเนี่ยครึ่งหนึ่งจะมาจากนิวตัน AI ฟังดีๆนะ AI ซึ่งขณะนี้มีที่เดียวที่ดีที่สุดในประเทศไทยคือ Carnegie Mellon เกือบทั้งหมดจะมาจากนิวตันเลยนะครับเพราะฉะนั้นประเทศเราถ้าไม่มี AI เราก็พินาศนะครับพินาศแน่นอนส่วนสายธุรกิจซึ่งเป็นสายหลักของเราในภาคบริการเนี่ยคิดดูเด็กๆนิวตันออกไปแล้วมีโรงเรียนไหนนะครับผมเรียนทุกครั้งนะครับมีโรงเรียนไหนที่เรียนแบบเขารู้ว่าหมูแพงเนี่ยไม่ควรจะแก้โดยลดพุ่มพวงนะเขารู้ว่าผักชีขาดตลาดไม่ควรให้ทหารมาปลูกเพราะอะไรเขารู้ในหลักเศรษฐศาสตร์เขามีรู้ความเป็นไปในโลกโดยใช้หลักการในการแก้ปัญหาเขาจะเป็นนักธุรกิจที่มีคุณธรรมมีความคิดสร้างสรรค์เพราะฉะนั้นในที่สุดเด็กนิวตันที่ออกไปเนี่ยถ้าออกไปทำธุรกิจก็จะประเทศเราก็จะเจริญขึ้นและเหนือสิ่งอื่นใดนะครับพอเด็กเยียร์12ปีหน้าเนี่ยพอขึ้นเยียร์13ประมาณเวลานี้ทุกคนจะรู้ว่าตัวเองเข้ามหาวิทยาลัยได้วันก่อนผมประทับใจมากเลยเคนเขาบอกผมบอกเคนพออยู่เข้ามาอะไรได้อยู่ทำอะไรบอกผม look forward น้องเยียร์11ที่ขึ้นมาผมจะได้ช่วยเขาอย่างนี้มีที่ไหนนะเพราะฉะนั้นการที่เคนอยู่ไหนเคนคือเพราะว่าเด็กพวกนี้เขาจะพอเยียร์12นี่ถ้าเขาเข้ารอบหนึ่งเขาเข้าตามฝันได้หมดแล้วเขาจะอยู่เป็นกำลังสำคัญที่ช่วยรุ่นน้องเขาต่อไปมันก็จะตามกันขึ้นมาพวกคุณครูทั้งหลายนะครับพี่ๆเราแก่แล้วนะครับเด็กเขาเข้าใจจิตวิทยากันมากกว่าเขาเรียนจากกันเองมากกว่าเรียนจากเราอีกเพราะฉะนั้นเราต้องช่วยเขาสอนน้องๆเราได้นะน้องๆเขาก็จะเป็นกำลังใจเพราะเขาไม่ต้องกังวลอีกแล้วถูกไหมเขาก็จะได้เป็นกำลังสำคัญบรรยากาศแบบนี้ก็จะเกิดไปจนกระทั่งนิวตันไม่มีซึ่งก็คงยากก่อนจบมีข่าวหนึ่งวันก่อนนิวตันก็จัดรถบัสไปช่วยเด็กที่จังหวัดหนึ่งนะไปช่วยสอนหนังสือทำอะไรต่อมีอะไรเขาบอกเป็น community service ผมก็เลยเสนอเขาบอกนี่เราควรจะเริ่มแถวนี้อย่าเพิ่งไปเริ่มไกลๆพอร์ตที่ดีหรือการทำอะไรที่ดีเนี่ยอย่างคนที่บ้านยังไม่สงบเลยจะเรียกว่าดัดจริตไปช่วยคนข้างนอกเนี่ยนะมันไม่มีผลหรอกเด็กนิวตันกำลังจะมีโปรแกรมอันหนึ่งนะครับเราได้มาจากญี่ปุ่นเขามีโปรแกรมชื่อ Green Birds เนี่ยเขาถึงเวลาสมมติวันศุกร์บ่ายเนี่ยคนญี่ปุ่นกลุ่มหนึ่งเนี่ยที่อยู่ในกระบวนการเนี่ยจะมีไม้เก็บขยะอันหนึ่งแล้วก็ถุงขยะแล้วเขาไม่ทำอะไรนะก้มหน้าก้มตาเก็บขยะทั่วโตเกียวจบปบกลับบ้านโตเกียวสะอาดผมอยากเห็นเด็กนิวตันเราเนี่ยใส่ชุดอย่างเงี้ยนิวตันเข้าในโครงการนี้เดินเก็บขยะมันทั้งสยามเนี่ยทำให้สยามเราสะอาดนะแล้วทำเป็นระยะต่อไปรุ่นน้องสู่รุ่นน้องเนี่ยเมื่อพวกผมตายไปโครงการนี้ก็ยังอยู่ไม่ใช่ไปทำพอร์ตโชว์นู่นโชว์นี่แต่วันคิกออฟเนี่ยเนื่องจากเป็นโครงการญี่ปุ่นเดี๋ยวจะให้เกียรติผมจะเชิญท่านทูตญี่ปุ่นกับอธิการบดีเจ้าของสถานที่บริเวณนี้มาช่วยกันเปิดกับผู้ว่ากทมไม่รู้ตอนนั้นเป็นใครน่าจะเร็วๆนี้ก็ยังไม่น่าจะเปลี่ยนนะครับแต่พวกว่าที่ผู้ว่าคงอยากมาเนอะก็เราก็จะมีสิ่งเหล่านี้เพื่อพัฒนาคาแรคเตอร์ของน้องๆต่อไปนะครับก็ขอบคุณทุกท่านอีกนะครับที่สละเวลามาร่วมกับเรานะครับอีกคนหนึ่งที่ผมยังไม่ได้พูดแต่ต้องเอ่ยชื่อจริงๆเห็นนั่งอยู่นี้อาจารย์จุ๊บยืนขึ้นหน่อยนะครับพวกเราไม่รู้ว่าเห็นไหมทุกคนหลายคนยิ้มละครการทำงานเป็นทีมเบื้องหลังชายหนุ่มคนนี้นะครับไม่พูดอะไรแต่เงียบเป็น professional ที่ทำเรื่องพวกนี้ฝึกให้น้องๆรู้จักแสดงออกทำงานเป็นทีมนะผ่านการละครผ่านหลายอย่างในเด็กๆก็มี creative movement ต่อไปก็จะมี creative dance ในเด็กเล็กๆอีกนะครับก็ขอบคุณมากอาจารย์จุ๊บครับอาจารย์จุ๊บอยู่กับเรา full time เลยนะครับและอาจารย์จุ๊บบอกว่าอันนี้คือฝันที่เป็นจริงใช่ไหมคือเมื่อก่อนเขาพยายามจะเข้าไปสอน
ไอ้ดราม่าในโรงเรียนต่างๆทำไม่ได้ทีผมเนี่ยเคยเอาปลัดนะกับเลขาสพทมันนั่งดูแสดงละครครับท่านครับเฮ้ยเอาไปทำที่โรงเรียนครับไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงไงนะมันไม่ใช่ว่าสั่งไปแล้วทำได้นะแต่ต้องมีคนแบบอาจารย์จุ๊บเยอะๆอย่างเงี้ยนะที่มาทำให้คาแรคเตอร์ของนักเรียนดีขึ้นนะครับคาแรคเตอร์มาจากภาษากรีกแปลว่าจารึกนะครับอยู่ต้องทำซ้ำๆซ้ำๆจนเป็นนิสัยนะครับขอบคุณทุกคนครับสวัสดีครับ I'm very sad to say the time has come. This marks the end of the first ever Newton Talk. Thank you so much for joining us today, and please stay behind for a picture-taking session before you head home. If you've liked what you've seen today and want to find your own courage to step out onto the stage and hold your own Newton Talk, the Newton Talk program ran by New Heyo is still recruiting new speakers for the next Newton Talk. Can the speakers, organizers, and teacher involved please head to the stage for a picture? Thank you. Thank you. Ladies and gentlemen, hi. Can we please have one picture with all of you? Thank you.